Momamedi wa lesedi jwale re mohatong wa bobedi. Konyana ya modimo e ntse e leketlile thupeng. Ho bonahala ditilatile tsa batho hodima Gethsemane. Golgotha ka mora ho ba konyana ya modimo e bue le ntata yona. Ba etsa dibi ba kopetswe tshwarelo. Basutli le banyefudi ba hlatswitswe dibi tsa bona hantle. Baratuwa tau ya leloko la Juda. Jesu o hlaha lentsweng la bobedi a le ka hare dipakeng tsa disenyi tse pedi. Letsohong le leng ke Dismas, letsohong le leng ke Justus. Justus o soma monga bophelo, ekare ha o le monga wa modimo, ekare ha ile wena Keresete ipholose le rona o tla o ipholose. Empa Dismas o kgalemela Justus. Na wena ha o tshabe modimo keng, kante o tsuong e le nngwe le rona. Athe ha e le rona, ha e le nna le wena, ho e loketse. Hobane re kanka se tshwanetseng tseo re di entseng. Nna le wena seo se re etsahalang ke hobane re nka moputso wa seo re se entseng. Empa wena ha o tshabe modimo keng, hobane o entse tse kgopo. Ka nako ena modumedi bohloko bo ntse bo kekela, lefu le ntse le atamela. Sisinyi sa hopola moopedi ha itse ha bohloko bo kena bo tuba. Sheba Jesu sefapanong, malapilapi wa mokgoshedi a retelehela ho monga bophelo. Mokgoshedi a tseba hobane ha itse o ba tshwarele, le yena tshwarelo ya hae o ifumane a ba ikokobetsa, a swallowa pride ya hae. O sheba ho monga bophelo. Morena o nkgopole ha o kena mmusong wa hao. O bua jwalo ka seroki sa motwaitwai. Ha re o nkgule ka dikgole tsa lereko, o ntebatsetsa lefatshe lena. Ke o bohe, ke hlakole meokgo, ke betla maseleseng le wena. Baratuwa, konyana ya modimo ya tadima ka ho yena hanghang, ya ba ya mo araba, ya araba sesenyi sena. Sedi la ditjhaba, tlotlo la Israele, hlooho ya ditaba. O re ho sesenyi sena, bona ke tla ba le wena paradiesing. A bua ho Maria mmae, bona ngwana enwa o beetse ho ba le ho tsoha ha ba bangata Israeleng. Ka hopola mantswe a monna moholo Simeoni mohlaneng a re, hlonolofatsa tempeleng ena bohle ba dumelang ho yena. Ya arabela konyana ya modimo e tlosang dibe tsa lefatshe. Ya arabela jwalo ka ha buka ya moprofeta Isaiah e itse, bitsa ho nna mme ke tla o araba,
ke o bontshe tse kgolo le tse patilweng tseo o sa di tsebeng. La araba ka bonolo le mosa le hlomelela ntlo ya Dafita. Ka nnete ke re ho wena o tla ba le nna kajeno e seng kgale. Momamedi, Morena Jesu ha re hosane kapa selemong se tlang o re kajeno moetsa dibi ya motho a bulela kgoho ya lehodimo phatlalatsang. Ka nnete ke re ho wena o tla ba le nna kajeno paradising. Seroki se seng sa ba sa hoeletsa sa re Jesu letsatsi la ho loka ha o ntsheba ka mosa le mohau e ba pelo ya ka e se e loka. Mohlomong Paseka ena e o fumana o qwetse ka hara lefifi, o sesa ka hara bodiba, o tlalletswe ke thota. Mamela hantle momamedi wa tshebeletso, lengolo le itse ka molomo wa moprofeta Jeremia, le tla bitsa ho nna le be letle le ithapele ho nna ke le mamele, le tla mpatla le be le mphumane, hobane le mmatla ka dipelo tsohle tsa lona. Le wena Pasekeng ena o re ho wena kajeno ke utlwile mathata a hao, ke bone bohloko ba hao. Dumela fela hoba tsohle di lokile. O bine mantswe a mmina sefela, ke na le modisa ke tla be ke hlokang, ke ya ipitsang Jehova modimo o phelang. Paseka ena e ba le Morena Jesu, o ise tsohle tsa hao ho yena ka Kriste Morena. Amen.